أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك 10 كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب صدق الله العظيم لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله الله لا إله إلا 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 الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن مغفرتك أرجى من عملي وإن رحمتك أوسع من ذنبي. اللهم إن كان ذنبي عندك عظيما فمغفرتك أعظم من ذنبي. اللهم إن لم أكن أن أبلغ رحمتك فرحمتك أهل أن تبلغني وتسعني لأنها وسعت كل شيء. يا رب يا رب يا رب يا كريم يا كريم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين. أستغفر الله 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 أستغفر الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع ومن قلب لا يخشع ومن علم لا ينفع ومن صلاة لا ترفع ومن دعاء لا يسمع. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر والفجر بعد الكرب والرخاء بعد الشدة. اللهم اجعل لي في قلبي نورا وبصرا وفهما وعلما إنك على كل شيء قدير.
لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك يا رب يا رب يا رب يا كريم يا كريم يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين الله ناظري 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 ناظري الله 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 حاضري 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 الله ناصري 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 الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي
الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله حافظي الله معي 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 الله خير حافظا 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 الله خير رازقا الله خير رازقا الله خير الرازقا الله خير رازقا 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 الله خير الرازقا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. I know I said I wasn't gonna do a reflection, but it's something I need to share just because it came to me. And I think in relation to what had happened today or yesterday with regards to some of our community members still being persistent in holding Jummah, and as a result of that, the situation where the police discovered and subsequent to that they were all arrested. And again, these matters are left, I don't know, as a symbol of showing ignorance to the greater situation that we are in, or this idea of
being fixated by the form and not concerned about the consequence of what they are doing. And we've had enough reports from other parts of the world, like what had happened in India as well as what had happened in Pakistan, where Muslim congregations persisted, and as a result there were several of them who had become contracted by the virus, and some of them have died, including the leadership who were the ones who had advocated this. So in light of that, just want to read one ayah in Surah Baqarah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. It is verse 189 in Surah Baqarah. Now, adab, courtesy, is foremost in the tradition of Islam. The Prophet Muhammad ﷺ had said that I've come to perfect courtesy. When a child is born, the adhan is recited in the ear of the child, in the right ear. The iqamah is recited in the left ear. The mother is given time to recover over a period of time before she resumes her domestic or executive duties or her relationship with the world. Before we come to salah, we have to take wudu. It is the adab of entering into salah. When we enter our homes, we enter with our right foot. When we go to somebody's house, we don't go unless we inform them that we are coming. And when we arrive, we do not enter their homes unless they've granted us permission to enter their homes. This is the adab. When we address each other by courtesy of the rank that we hold within our home or in our community or within our family. Uncle, aunt, mom, dad, grandfather, and so forth. There is a very important tapestry that we create when we observe these courtesies. A friendliness is exchanged. A warm-heartedness is the result of that. And the sweetness, the honey, the sweetness of the act between the two is what remains behind when the two parts. If an act brings about a bitterness, like what we're seeing currently happening in some sectors of our community, then it begs us to ask the question, where is the adab in that? Why are we not taking cognizance the biggest situation that we find ourselves in? If I put myself at risk and bring someone else into that risk, I am guilty of that person being afflicted by that situation that they're in. So that is showing disrespect. That is showing a great sense of ignorance towards the situation that we find ourselves in. We do not enter each other's homes through the back, as we recited here. We enter our homes through our front doors. We do not enter Makkah except through the prescribed manner in which the Prophet Muhammad ﷺ and the Quran has prescribed. Why? Because we have to show courtesy to the very ground that we step onto. When Nabi Musa alayhi salam was called by the tree that was burning, the burning bush, and as he approached, he heard the voice saying to him, remove your sandals as you've stepped into sacred space. The adab, the courtesy of stepping into a sacred space is remove your sandals. And so we can go on giving 101 examples of the importance of heightened courtesy. Courtesy is evident of heightened awareness and consciousness of Allah subhanahu wa ta'ala. Imagine a world where all the colors were the same. Imagine a world where our patterns of behaviors were all the same. Yes, it would be boring. Imagine if we all ate the same food. It would be boring. So we have been created in such a way that our tastes will be different. Our inclination towards one thing or the other would be different. And this is where Sharia binds us. That there is a spirit to the form. There is a meaning behind the form. And before we act, we have to ask ourselves the question,
How does the act that I'm about to bring up, that I'm about to embark on or about to execute, how does that act reap a good harvest? And am I adhering to all the prerequisites before I am allowed to act out on that which I wish to do so? Especially if it comes to matters of deen. Reason being, we are being watched so critically by the world that when we step out of line within our own house, the situation will be heightened within the media and it will not leave about a good taste in our mouths. And so we ask that for all of us, whether it be amongst family or whether it be within community, that we show some respect. If we can't for ourselves, at least to the other. Do not propagate something or an idea simply because it is an obligatory act or a fard of Islam and so forth, but you put other people's lives in danger. I don't think any of us want to go to bed at night thinking that I am the result of someone else who had become ill and could possibly lose their lives. No, no, no. So, as we enter or coming to the end of this month and we're going to enter into level 4, there are certain restrictions that are going to be lightened to allow ease so that we are able to step back into some of our roles in our society. We will do so with great courtesy and with great caution. It's so important. While we draw the best out of the month of Ramadan, while we are nourishing our inner selves, giving it precedence over our outer needs and our outer requirements. So I pray that we take these matters very seriously and that we take the meaning behind the acts that is promoted within the tradition of Islam, within the month of Ramadan, that it be to the benefit of everyone, not just to ourselves. Before we break for meal, we make sure, out of courtesy, that others have a meal too. Before we put on our best clothes, we make sure that others are clothed too. In that way, inshaAllah, we are collectively a better community. So for that, inshallah, we make dua, we read Surah Fatiha, that Allah Ta'ala brings these matters to a quick end, to allow us to focus on what are the issues that are more important that are in front of us. And the first principle is preservation of life, protection of life, the sacredness of life. We need to take cognizance and take these matters extremely seriously, inshallah. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين